yasekhaya uMsamo. Yes. Ubaluleke ngantoni uMsamo lona? Kutheni le nto kunyanzelekile okanye uMsamo lo uba khona ebantwini abathile ungakumbi xa ugula ngentwaso okanye indlu nendlu apha kwaXhosa kumele into yomsamo yinto ekhoyo? Msasazi, uMsamo okanye indlu enkulu yasekhaya kunyanzelekile ibe khona kwaXhosa ngaphandle kokugula okumhlophe. Okay. Ndiyafuna ke usithathe usibeke ke ingakumbi kulo msamo lowo uba ndawoni apha ekhayeni kwaye iyintoni injongo yawo? uMsamo yindlu enkulu yakwaXhosa. Yindlu yengca. Okay. Kodwa kudla ngothiwa xa kwenziwa umsebenzi kuthiwe sawungena kule ndlu incinci yasekhaya sime sikuye kwindlu enkulu. Eyona ndlu enkulu ke bubuhlanti okanye lithango lasekhaya. Wona uMsamo uyindlu enkulu, le nto kuthiwa yiya endlini enkulu umntana uthatha umtshayelo. uMsamo ubalulekile kumasiko wethu nezithethe zethu nobuthina bethu. Alright. Ndifuna ukwenza umzekelo ngoba kaloku phaa kudala nam ke ndiyavuba ngaba kwakukho uronta, kuthiwa lo ronta yindlu yabantu abadala nalapho kwakusenziwa imisebenzi ibe kanti yeyona ndlu esetyenziswayo apha ekhayeni. Ngoku ndifuna ukuqonda ukuba ngaba uMsamo lona ngobani abanelungelo longena? Izintoni izinto ezi engamelanga zibe kanti ziyenziwa kulaa ndlu? Ngoba ndiyaqonda uba ngaba inoba ikhona imithetho yayo laa ndlu. Okokuqala nje namsasazi phaa kulaa ndlu inkulu yasekhaya ingumSamo kaSibizi. Kunabantu abakhoyo phayana. Phayana kuyangenwa kodwa indlu ehloniphekileyo. Noba kwenziwa isichenene sobutywala kuthanda ukuba kuthiwe kubekwa ibhekile zabantu abadala entla. Elalintla ke sibiza sithi ngumSamo. Laa ndawo usemSamo ikulaa ndlu yodwa. Okay. Enkosi. Alright, Mphulaphuli nawe ke 0738491740 sezoqhuba ke noMama uMamiya, Mama uBangani kweli cala lingapha sixokola kanye ngalo mcimbi woMsamo. uMsamo kulapho ke njengoko seyicacisile kuye kuthi kanti uyenza unxibelelwano kwakunye nabantu abadala. Omnye umuntu uzozibuza uba ngaba ayakwazi amalati masithi apha ekhayeni kukho umuntu onobizo lobugqirha kubekho ongumthandazeli balapha endlini, ingaba ayakwazi amalati abe mabini kulaa ndawo yoMsamo, kubekho ilati lalo uligqirha kuphinde kubekho elalo ungumthandazeli? Enkosi msasazi. uMsamo okokuqala yindlu ehlala abantu abadala. Okay. Aba bantu bahlala phaya eMsamo ikhona indlela ekuthethwa nabo ngayo ngabantu bekhaya okanye ngumnikazi wekhaya. Okay. Iilight ezimbini phaya eMsamo azikwazi kwenzeka ngaxeshanye kodwa ziqaleka phaya eMsamo. Ze ke ngoku umuntu abonele okanye aboniswe indawo yakhe indawo yokubeka into zakhe nendawo yokuthetha kwaye nabantu kodwa uzobane ebaqeba aye eMsamo ayothetha abantu bakokwabo okanye abantu bakhe. Makhosi. Alright, basithi Venkile siyabona. Yena kwamakhwenkwe esuthwini singuStrauss sinazo zonke iindidi zempahla zamakrwala. Ukanti sikwanazo neempahla ezishushu zasebusika ezikudidi oluphezulu zoomama kwakunye nootata. Sindwendwele namhlanje enumber 79 Robinson Road, kuKomani. Strauss of Queenstown, where service is a pleasure. Right, masiyibambe imizuzu ngamashumi 24 ibethile pha intsimbi yakhe intsimbi yesibhozo. Well, khona Mphulaphuli sendibamba apha. Uthi msasazi yohluke phi umrhawulo noMsamo? Mna ndinomdla wokuba ngaba ndiyaqonda uba ngaba yohluka phi into yomrhawulo noMsamo. Kwaye eligama lethi Msamo uthi yena akaliqhelanga uyaqala uliva. Ndifuna ke simweze apho ke mama, yena ubuza uMsamo nomrhawulo ngabe zizithetha ntonye ngoba uthi eli loMsamo igama yena uyaqala uliva kaMsamo lowo. uMsamo sisithetho senye imvaba. Apha kuthi uMsamo kusentla.
Entla. phaya endlini enkulu entla. Ukhona umahluko ke welintla nomrhawule. Umrhawule siwubeka endlini enkulu entla. Okay. Elalintle lanabanikazi balo. Makhosi. Camagu, right. Ethemba elikhulu kuba ngaba naye uMphulaphuli uye wabe kanti uyacacelwa kweli icala. 073 849 1740 kulapho ke uyawube wena nawe usifumana khona usibambe nasemnqabeni sive ukuba ngaba wena ungena usithini na inkqubo ngamasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu. Well, kwakulo mcimbi woMsamo njalo xa kunokwenzeka ukuba ngaba zintoni ekumele nizenzile xa niphehlelela kambe ke nimisa umsamo lo masithi umzekelo ibikhona loo ndlu enkulu yadilika kanye kwenzeka loo nto kuyo kwenziwa ntoni xa kuphehlelelwa umsamo Xebe kuye kwenziwe njani? Enkosi msasazi. Ukwenza kwethu ke singabantu kuyohlukana. Bakhona abaye basile ubutywala. Utywala besiXhosa. Abe nawo ke nebranti ebomvu nemhlophe. Bathi bayazisa bayaphinda bavula indlu enkulu yasekhaya. Eyona nto ingamandla msasazi. Singabantu abaninzi. Asiyazi laa ndlu enkulu. Ncam ukuba laa ndlu umsebenzi wayo mkhulu kangakanani emntwini. Yes. Andizuvela ke kuloo ndawo. Ndizovela ngokomibuzo. Okay, all right. Kodwa ke ndiyarhalela uba ngaba sesifikelele phaa phezulu imisebenzi kanye le yayo umsamo lowo. Kodwa ke masibe simamele imibuzo yabaphulaphuli sive uba ngaba bona bangena besithini na. Sikhona ke naphaa kuFacebook amasiko nezithethe @Vukani Community Radio kanye phaa kuVukani Community Radio uyakusibona phaa. Sivelile phaa. Nawe ke Mphulaphuli uzelo lwakho luvo sive wena uthini kambe ke uzibuzele kumama mayelana nomsamo lo sithetha ngawo. Masive kweli cala. Molo msasazi, igama lam Ithandile Ifanam ndingusezela ndihlala eXhorha. Xa ndizithutha ndinguMantsundu, uBhomoyi, uSophish, uZondatshebe singasumenza nto. Nkosi mntanam ayazithutha yena phaa. Iyazithutha phaa umntwana. Nkosi kodwa siyabulela masimamele ke kwelinye icala uMphulaphuli ungenayo isithini nangapha. Mandikhahlele msasazi kuwe abaphulaphuli beVukani FM. Ndithi ngqanga nentsiba zayo masande isizwe. Ndingumbathane ndisemaXesibeni apha eNgqoko eLady Frere. Masiqale kule ndawo msasazi. Le ngongoma uthetha ngayo ibaluleke kakhulu ngokwemveli kantu. Msasazi thina ngakumbi thina maXhosa singekathinjwa ingalo yabamhlophe sisenguXhosa kaXhosa undaba kandaba sasingabantu abahloniphayo. Ke ngoku sesithinjwe kakhulu yintshona. Le ndlu enyanisweni athetha ngayo umama sikhula ikhona kwantu ihloniphekile futhi. Laa ndlu ubude kweminye imizi kuthiwe ngabantu bekhaya xa bekuyo bathande uzikhulula nezihlangu bahambe ngeenyawo ngongakumbi xa kukho eso sithethe esikhoyo okanye lo msebenzi ukhoyo kuba yindawo engcwele apha ekhaya. Ndiyangqinelana nomama ngentlonipho yalaa ndlu. Mandulo phaya bekuthi nentlabi yekhaya xana ihlonipha intlabi yekhaya iphethe umkhonto wokuphilisa ikhaya ilale phaya umsasazi ithuba elide kulaa ndlu kuba ifuna ukunxulumelana neminyanya. Ngoba ukunxulumelana neminyanya yakokwenu kubalulekile xa uyintlabi yekhaya. Ezo ntsikelelo ke ubuzicela kulaa ndlu msasazi. Ndiyangqinelana ke ngoku nomama ukuthi
ngaphandle koMsamo loo ndlu elo khaya noko linalo ibatha xa lingayihloniphanga laa ndlu. Ubuthi kudala ka ufika pha ufike kusindiwe ngobulongwe benkomo intle laa ndlu, igcinwa icocekile, nezabhekile zigcinwa zicocekile, nentlabi yekhaya funeka qho ngamaxesha wonke ilale phaa phantsi umsasazi khona ukuze inxulumane neminyanya. Inkosi msasazi. Nkosi kuMphulaphuli, masibulele kakhulu pha. Yena uMphulaphuli uyanqinelana esitsho sithi uyamva uMama Mia ngohlobo ayibeka ngayo, naye uyazi ngqo ngolhlobo ithethwa ngayo. Well, siyakhangela ke kwa 0738491740 sive uMphulaphuli weVukani Community Radio ukuba ngaba yena ungena isithini. Lo mzuzu sisanyeke pha kweliya icala lasemnqabeni nalapha kuWhatsApp uba ngaba uMphulaphuli uzongena esithini na. Masiqonde ke ngoku uMsamo lo umntu xa ingasekhoyo nokuba ngoba kudala mose umzimba wawulala endlini, ikwayilaa ndawo yokuba ngaba umzimba ulale kuMsamo lowo okanye ayidibani nemcimbi webhokisi. Yiyo ngqo msasazi wami. Kulapho wayefika alale khona umzimba ongasekhoyo. Well, alright, njaqo ke Mphulaphuli Vukani Community Radio ngumcimbi woMsamo esiwuphetheyo kolu usuku lwanamhlanje. Khona ke laa mcimbi bendithe siyawubuyela kuwo yemisebenzi kambe ke nokubaluleka kwawo uMsamo. Nobhuti kweliya icala uye wazama ke uzano lwakhe uluvo ukuba ngaba laa ndlu yayindlu exabisekileyo nendlu leyo abantu abadala abakuyo. Masenze umzekelo ke ngoku ingakumbi kula maxesha sele siphila kuwo. Nawe ke uye wasinika umfanekiso ngqondweni ukuba ngaba iye ibe yindlu enjani kula maxesha. uMsamo ungenziwa nje loba kwakhiwe iflat okanye kunyanzelekile ukuba ngaba ibe ngulaa rontu nengca, okanye kwayindlu nje bekwecaleni yathiwa igama kwathiwa kuseMsamo apha ilungile? Ngova msasazi, mandenze umzekelo ngam. Camagu mama. Umzi wam usengqwabangu eMangweni, ekhaya kuCamama eMzantsi. Ngoku mandifumane umsebenzi eBhayi. Okay. Ndifike eBhayi ndifumane iflat yorenta. Kuba ndingumntu oyaziyo into yobana kumele apho ndikhoyo babe khona abantu abadala, ndingumXhosa, ndiphethe isiNtu. Funeka phayana uMsamo uyavulwa kwindawo enomntu xa uMsamo kuwe ethe chapha. Ngoba uMsamo, indawo yenza abantu abadala, yindawo yoba ucele kuyo, unikwe, uphinde uhambe uyobulela kwakuyo laa ndawo. Lixhanti elingcwele ndingatsho, ngoba lona uMsamo ayimi phaa intlabi icele, intlabi yasefemelini kwenye indlu. Yindawo yokugqugula unyana wefemeli lo mzi ofuna ukwenza umsebenzi, acele kuyo abantu bakokwaba, ndicela lo msebenzi manyange uzihambe kakuhle. Ubani ze ayihlabe ibhokhwe ikhale, ayihlabe inkomo ikhale. Yindawo yakhe yokuthandazela umntu welo khaya. Yes mama. Kulo Msamo wakokwabo. Kwindawo kuyo ke ngoku kumele ube nawo uMsamo uzenzele indawo engumsamo, indawo yobana uguqe kuyo phezu kwekhukho, ucele into oyicelayo kubantu bakokwenu. Enkosi msasazi. Camagu mama, enkosi. Ndiyafuna ke ukuqonda uba ngaba phaa eMsamo zintoni eziye zibe khona, ngoba siyayiqonda mos umrhawulo uba ngaba iba khona into ekhoyo phaa loba ibhotile nento ezithile eziba khona phaa eMsamo. Kubakho ntoni? Enkosi msasazi, phaya eMsamo masithi unguwe. Kukhona into exakileyo. Okay. Le nto isakuxaka uba mandigoduke ndiye ekhaya endlini enkulu kaMama. Xa ufika phaya eMsamo mos uyocela, awuyango uyokwenza umrhawule, uyocela. Masithi uyocela. Funeka phayana uphethe amakhandlela, uphathe impepho, ugondlala ikhukhu phaya entla kweziko, ukhulula izihlangu saya kulaa ndawo. Okay. Xa ungumntu okholelwa kuloo nto, kodwa usawuguqa wenze ngolo hlobo, ukhona umahluko ozowubona, ngoba abantu badala bakulaa ndawo uguqe kuyo. Bakhona emaxhantini, ndiyavuma ndithi abekho, kodwa banintsi phaya eMsamo oogogo okanye oomakhulu
bakho, ootamkhulu bakho, bakhona bakhoyo abaphaya emzamo. Camagu mama 0738491740 khona benkqonkqoza phinda ubuye ke Mphulaphuli kwa 0738491740 kungenjalo sikhangele pha kwa 0725145381 khumbule siyohlukana thina ngeyethoba intsimbi sakunika wena ithuba ukuba ngaba uze kanye ngeli xesha sisancokola ngoMsamo lo nokubaluleka kwayo ukuba ngaba ubaluleke kanjani ingakumbi apha esintwini ngoba wena mama siyabona kule mihla kanye xa kwenziwa imicimbi yonke into iba lapha kule ndlinye ubone uba ngaba neebhekile zekhaya zibekwe kwalapha kodwa ke masiqale sijonga apha emnqabeni nanku uMphulaphuli Camagu ekhaya molweni Halo bhuti. molweni tata Lapha eMthatha eBhungweni. Camagu tata Mthatha Ngifuna ukuqonda kwelizwe lakho. Ndiva esithi xa kunokwenzeka ufumane umsebenzi eBhayi okanye eGoli. Le nto yobugqirha bakho ayizuphazamiseka ngoba usemrentweni. Phazamiseke. Awunokwazi ukuthetha namanyanga kuni. Xa uthi manyange ngoku mene umsebenzi ndokuxelengela inyama nophefumlo. Ngoku ndiyanyuka ndibheka eGoli eKapa into ezinjalo. Camagu Ngoku andizuphinda ngoku siqhagamshelane ngoba ngoku ndizawucela uba kukho ingxaki ndiphinde ndehle ndizawuthetha nani uyoma exhantini wena awunokwazi kwenza kanjani ngoba nyhani emrentweni ingangenzeki ngale ndlela ayibalula ngayo bendifuna uqonda nje kuloo nto wena bhuti wam. Camagu tata sikuvile Mphulaphuli ereyidweni right utsho ke uMphulaphuli kweliya icala imizuzu ngamashumi 22 phambi kwaba sitsho sithi yintsimbi yethoba sithetha kanye ngoMsamo mama umvile uMphulaphuli Ndimvile mntasasi. masingene kuwe Okokuqala ndiligqirha. Camagu Ndiligqirha njena ndifuna nomsebenzi. Lo msebenzi endiwufunayo ndiguqile emanyangeni wasekhaya ndawucela. Amanyange andinikile ke ngoku umsebenzi. Undikhombe eRhawutini umsebenzi. Into yokuqala njengoba ebephahla nje okanye ebenqula ecela umsebenzi ukuphinda aphahle okanye anqule abulele umsebenzi. Awugqiba utata awacela amanyange awaxelele abike indlela. Ngoku ndifune umsebenzi eBhayi. Bantu basekhaya ndiyahamba ndicela ke uhamba nani kule ndawo ndikuyo nibe khona. Uzawufika phayana eBhayi okanye eKapa afumane umrento. Laa mrento uzakwenziwa ngamanyange uba ibe khona indlela yophahla yakhe. Uzayibona indawo nophahla kuyo. Mntana omhlophe akafihlekelwa into yonke. Kodwa ikhona indlela ekufuneka ewacele ngayo abantu bakokwabo. Kwalapha emrentweni. Abacele from ekhaya. Asuke nabo ekhaya afika acele ke ngokuba ndikule ndawo apho ndikhoyo. Into bayifuna abadala inye kukuripotelwa, kuxelelwa nokucelwa. Bayamamela. Right, Nkosi kakhulu mama siyabulela imizuzu ngamashumi 21 phambi kweyethoba intsimbi sikhangela kuwe ke Mphulaphuli sive kananjalo wena ungena usithini na kwaye ke noqonda kwakho mayelana noMsamo lo ukuba ngaba wena uwazi njani kanye unombuzo onawo onomdla ukuba ngaba ube kanti uyawubuza apha kumama siyakunika elo thuba masive apha ku WhatsApp ungena esithini Mphulaphuli. Camagu Mngqongo. Bawumdlani. Umdlane lo ututuse nomdimba apha umhlaba ucofa umvaba eQamata. Estutus. Icela nje ukwazi kuba ke indawo azifani elinene.
Cela nje ubuza into yokuba apha kumama uMgqanini uba xa ngaba ekhaya kukho izindlu zimbini, uRonda neXande, phaya ke kuloo Ronda unewengca kuhlala abantwana. Phaya kulaa ndlu ke iliqande kuhlala abantu abadala. Ingaba ke ngoku laa ndlu inguRonda kusetyenzelwa kuyo xa kukho imisebenzi okanye kukho eso sici sikhoyo okanye itheko, loo ndlela ke umntu ayibiza ngayo. Kusathiwa ke ngokuna nguMsamo laa ndlu kusetyenzelwa kuyo kodwa kuhlala abantu balapha, ifemeli yalapha, abantwana. Bendifuna nje akhandicacisele apho uMagqanini. Enkosi msasazi, ndizawumamela eredio. Camagu bawo uBanganeni bawututuse nkosi kakhulu bawumdlane siyabulela uba umdlane ubuza umbuzo besele ndiqonda uba ngaba nam ndizoza kuwo kodwa mna bendizawubuza into yokuba ngaba mos siyaleyazi umcimbi wentlanti ukuba ngaba abantu abangoomama ingakumbi abondele kuloo mzi abavumelekanga ube kanti bayangena eMsamo Xebe ebuhlanti. Ngoku sithetha ngoMsamo uyabuza ke utata umdlane kweli cala lengapha uba le ndawo ilala abantwana kodwa ke bayenza uMsamo. Ingabe xa ibizwa kusathiwa nguMsamo ithini into? uMsamo kumele kube kanti uhlonitshwa ngoluphi uhlobo, kungena abantu abatheni nabatheni usosongena nakulo mcimbi besowuva katata? Yes mama. Phayana okokuqala ndize ke embuzweni wakho. Abantu abangoomama eMsamo bayaguqa bacele into abayicelayo. Into ebalulekileyo xa uguqa phaa entla kweziko guqa phezu kwekhuko. Camagu. Uguqe futhi ke nabantwana bakho nomyeni wakho nithethe mntu ngamnye loo nto niyibona uba iyanixaka apha ekhaya. uMsamo uyayivula. Uqiniseke uba xa uguqile phaa ebantwini abadala unayo impephana encinci, unalo ikhandlela elilayitileyo. Uguqe ke ubhodle okuhluthisileyo. Ndize kutata. Camagu. Le ndlu inkulu yalapha ekhaya yindlu ekumele inayo phakathi imiphefumulo kuyo, ekuhlaleni, ekulaleni. Xa kukho labantwana isenguMsamo lowa. Into ebalulekileyo laa ndlu bubucoceka kwayo nokuba kutyelwe kuyo xa kuzoyolalwa. Kutheni kunjalo? Naxa ulela phayana kubekho amanzi epheyileni, bekho ukutya okushiyekileyo ezimbizeni. Sihloniphe abantu abadala balapha. Camagu. Xa nisitya nigqiba ukutya nibukele eMsamo, abantu abadala bahleli phaya eMsamo entle abanijongile. Xa niphuma nicima isibane bayaphakama bayahlala bayatya nabo. So uba balalisa abantwana eMsamo ayiseyonto irongo leyo. uMsamo ufuna imiphefumulo, obalulekileyo nje yena ubana ugcinwe ucocekile, unokutya etafileni. Camagu mama. Right, uSiramini sithi Camagu msasazi noMama, wami umbuzo, uyakwazi ungqengqezela zonke izinto eMsamo? Okwesibini, uyakwazi ungena ibhokisi yomntu omke ngengozi eMsamo? Kusini na? NguSiramini lo ubuza lo mbuzo. Camagu mama. Camagu tata. Kwicala lebhokisi andizukuhlomla. Okay. Ngenxa yeemeko esezikhona, akusange nomntu ogulileyo mosendlini ngoku. Kwicala lokungcengceza, hayi, ndiqinisekile. Okay. Kuyangcengcezeka nantoni na. Ngoba ke phayana eMsamo zikhona izinto eziye zixhelelwe eMsamo. Xa wafuneka uxhelile, uyixhelele eMsamo. Ungayoyixhelela phandle inkukhu, uyinqumlele eMsamo. Zibe zikhona ngoku izigigaba ezibangela uba makwenzeke lo msebenzi waseMsamo. Kubekho amakhandlela alayitwe ngokwekhala zawo, kude bekho neli limnyama. Eli limnyama ikhandlela nalo linayo unobangela libe khona. Ngoba emadlozini likhona elihle, likhona elibi, efuneka ulicelile ngeli khandlela limnyama phaya eMsamo. Makhosi. Camagu. Alright, masikhangele ke kwelinye icala. Mphulaphuli ngene esithini ngumkhono
phambi koba sitsho sithi yethoba intsimbi ngeyethoba siwazela ngomva mazomoya Camagu ekhaya. Alright, masiqala apha emnxebeni, masiqale kweli cala lomnxeba. Camagu ekhaya. Bhuti wam. Tata eMthatha. Webhuti wam apha eBhobhweni. Yes, tata. Ndifuna ukuqonda apha kuMama uBangani, uMama Sewu. Laa ndlu yegqirha ihlala igqirha. Ikhona laa ndlwana yengca yegqirha elenzela izinto zalo lodwa. Camagu. Lide kuthiwa kukho neladi umzekelo. Yohluke kanjani kule kunoMsamo? Indlu Enkulu? Yes, kwindlu Ndabe enkulu. ndirhalela kandicacisela ndohlulela. Camagu tata. Le ndlu yegqirha nale kuthi nomnye. Yintoni? uMsamo. uMsamo. Indlu Enkulu. Yes. Ndiyayiqonda indlu enkulu uba yenza izinto zekhaya. Ndifuna nje kandohlulele apho ndimkile. Enkosi. Nkosi, siyabulela. Right, ubambile ke mama lo umbuzo. Siyawubuya kanye ngawo. Ndiyafuna ke sikhawulele nakweli cala sive ebengene sithini lo uMphulaphuli. Uthethele ezantsi. Thethele ezantsi. Ndiyakucela ke Mphulaphuli onenombolo egqibela ngo-7817 ube kanti uyaliphinda olishicilelo ngoba sikuvela ezantsi kakhulu awuvakali. Ndiyakucela ke uliphinde olishicilelo. Mphulaphuli onenombolo ethi 7817 ube kanti nathi siyakwazi ukuva sizokwazi ukukuphendula. Masiye kweli cala. Camagu mama, ndizawucela nje ubuza kule ndawo yoMsamo. Xa ucela ebantwini abadala kule ndawo uthi uyeka ubeka impepho namakhandlela entla kweziko. Ngoku le ndlu kulapho usebenzela khona ngokomsebenzi uhlale kuloo ndlu ube yi-flat. Unakho ukuthi xa ucela uthandaza ungabi nendawo yokubeka entla uyibekele bukona. Ngaba ilungile na xa uzibekela phaa ikoneni izinto zakho xa uphahla ucela beka amakhandlela nempepho zihlale zisekoneni? Ndicela uqonda loo ndawo mama Camagu. Camagu, enkosi kakhulu. Siyabulela. Siyibambile mosimama yomibini ekatata nekamama lo. Ndiyafuna ke ubabamba belandelelana kwenzele sibe kanti sibaphendula kunye nexesha eli lingasityi. Masivapha. Lo ubangaba ke njengoba izindlu zishota njena emakhaya, le ndlu lena ingumsamo xa kuphinda kuhlale kuyo ngabantu ayiyongxaki naleyo uba ngaba kuhlale kuyo njengoba indlu enkulu njena ngenxa yokushota kwezindlu akho ngxaki yonke. Enkosi Mphulaphuli cofa imvabo, right? Ndiyaqonda bebuza kanye laa nto ibibuzwa phaa kuqala le yokuba ngaba le ndlu ingumsamo ibe kanti kuhlala abanye abantu kuye. Uyabuza ke ngoba ngaba ayiyongxaki na xa kuhlala kwa abanye abantu kuyo indlu leyo. Mandibe ndikunika ke mama Magcwanini sibe siphendula kambe abaphulaphuli abasele bengenile. Enkosi msasazi. Ndizoyaqala phaa kutata eMthatha. Camagu. Utata uthi uMsamo ingaba uhlanganelana nendumba okanye noCamagu. Yes. Awuhlangananga tata uMsamo noCamagu. uCamagu yindlu yakho yokugula, yindlu yakho ekungena kuyo wena wedwa. Ngeke ndingene mna nawe ndingunkosikazi wakho endumbeni okanye eCamagwini lakho. Wona uMsamo ungenathi nabekhaya sonke siyondlala ikhukho, siphahle okanye sinqule okanye sithandaze kuloo ngxaki sinayo apha ekhaya. Asikwazi ungena endumbeni thina singabantu bekhaya. Ngulelakho wedwa indumba, linabantu bakho bodwa indumba. Enkosi. Camagu. Ndize ubethinganelo wesibini.
lo wesibini ebebuza ntoni kanene ebebuza into yokuba ngaba xa usemrentweni ufumaniseka ukuba ngaba izinto zakho zibeka Ikhona. ekoneni. Ewe, Camagu sisi. Indaw yakho yokuthandaza, okanye indawo yakho yokuphahla, okanye indawo yakho yokumula, uzenzela kule ndawo kuyo. Yonayo uqiniseke uba awuzuyitshintsha. Bayazi uba uguqa kule ndawo, uthandaza kule ndawo, unqula kule ndawo, uphahla kule ndawo, ngokwendlela owenza ngayo. Indawo kuyo yonke naphi na nasemrentweni ikhona indawo yakho yoguqa uthandaza. Enkosi. Nkosi Camagu kakhulu mama, siyabulela. Masiphinde sive kweli cala. Camagu tata, Camagu nakumama, uthetha noMphulaphuli eCraddock. Tata, ndicela uqonda kumama kule nto ayithethayo ne. Esithi xa usenza uMsamo okanye loo nto uyenzayo. Hayi khona ndiyambona uyaphinda yarekhoda pha bengekezi nayo ukuba ngaba eyona nto anomdla wokuba ngaba uyayibuza ithini naye nakweliya icala. Imizuzu ilithoba qoba jwi phambi koba sitsho sithi yeyethoba intsimbi ngeyethoba siwazela ngomva amazomoya nanku ephinde buye uMphulaphuli. Camagu tata, Camagu nakumama, tata uthetha noMphulaphuli eCraddock. Tata, mna ndicela ubuza kumama, kunyanzelekile into yoba xa usenza yonke le nto ucela usithini, kunyanzelekile into yoba uguqe phezu kwekhuko? Xa ungenalo ikhuko wenza njani? As uba ndibuza lo mbuzo because ndihlala nomyeni wam, siyarenta, singaba sengqusho, sihlala apha eCraddock. So ke ngoku siyazenzela loo nto, le nto yoba sibe namakhandlela esimane sithandaza kuwo nempepho. So bendicela ubuza ke ngoku kule ndawo yekhuko, umama ethetha ngekhuko, iba sisinyanzeliso na ube nalo ikhuko? Alright, nkosi kakhulu Camagu Mphulaphuli ngapha eKaladoko, siyabulela. Camagu mama musikene kuyo. Ndibulisa kakhulu kusisi uMphulaphuli abameleyo. Sisi wam, le nto wena sowuyenza. Okanye le nto sowuyenza njena zikhona izinto ozibonayo ezingaphendulekiyo ekuphahleni kwakho. Okay. Mhlawumbi izinto zakho aziphenduleki ngenxa yekhuko. Ikhuko ukhona unobangela uba linyanzeleke uba libe khona, noba leli lincinci ikhuko le-R60. Ngoba loku uthetha nabantu abadala ababebenaba emakhukhweni, oogogo, ootamkhulu, omkhulu. Liyanyanzeleka sisikhuko libe khona noba lincinci. Njengoba sowuyenza intwana nasekhaya, uthatha nje imali encinci uthenga ikhuko, uqhubekeke wenza umsamo kwindawo kuyo. Enkosi. Camagu, right, nkosi kakhulu. Kule mizuzu isixhenxe sonika wena ke Mphulaphuli nje abokugqibela sibe kanti siyayiqwela siyayiqukumbela eyanamhlanje inkqubo ngethemba elikhulu ke nawe Mphulaphuli uzibazile kambe ke ukhanyiselwe xa kuthethwa ngomsamo lo sube kuthethwa ngantoni na. Ndizama ucinga ke ngoku xa sisithi yindlu yabantu abadala sibe siphinde sithi noba usemrentweni okanye kuloo ndawo kuyo kumele ube kanti unayo indawo yophehla apho khona uzowuthetha namanyange akowenu. Umcimbi wozilelwa walaa ndlu, ngoba kaloku uba usemrentweni okanye uyahlala naloo mntu ohlala naye ayinamsebenzi into enjalo. Kuba uhlale nomntu ohlalisana naye apho ube ekujongile lo msamo nanko apha wenza izinto zakho ezingahlambulukanga phambi kwalo msamo. Ingabe yinto elungileyo kusini leyo Camagu mama? Camagu tata. Yes. Indaba yabantu abadala ifuna into lesiyonqenayo kukuguqa. Ifuna ucelwa. Le nto uzoyenza wena ungumntana kamakhulu, uzona kamakhulu phambi kwakhe, so wenzile umsamo emrentweni. Uyayicela laa nto. Okay. Laa nto ayisinto eniqhubeka nayo oko. Umzekelo, bakhona abantu abadala, umzekelo mna nomyeni wam sihlala emsamo kuRonta. Sihlala sisigcina, unebhedi yakhe ndinebhedi yam emsamo. Okay. Kodwa hleli phandle siyayazi uba le ndlu yindlu engcwele. Le ndlu inayo indawo eyona ingcwele kakhulu. Le ndlu sihleli kuyo. Iyakwazi ibhokhwe ingakhali ebuhlanti kwenziwe umsebenzi. Kungayiwa amagqirheni, kodwa kuyiyocelwa emsamo.
uMsamo yindawo engcwele yokuthetha nabantu bakokwenu. Kuthi bangaba ukuthi eMsamo zange bonke abantu bathethayo kokwenu, ucele igqirha okanye isangoma, umuntu owazi ngomsamo azokuvulela umsamo kokwenu, ukwazi uba uthethe nabantu bakokwenu futhi uzibone uba nawe uviwe. Makhosi. Alright. Uyabuza uChisane yena kweli cala lengapha esithi emngqongo kanibuzele apho kumama. Indlu le besiyenza umsamo apha endlini yaye yabe kanti iyadilika ngoku sakhe enye. Ndicela uqonda kumele senze njani? Kumele nayo siphinde siyazise, masenze kuluphi uhlobo? nguChisane lo utshoyo Lady Frey. Makhosi. Kunyanzelekile bayazise. Indlu enkulu nobuhlanti okanye ithango lekhaya, xa ithango liladilika liyaphinda lisiceba silungisile ngenani nihlala. Nasendlini enkulu funeka yazisiwe, ineelights zayo, inento zayo ezisemsamo, bangene abantu bayo, batye bahlale, bonwabe kube shushu. Kukho amalanga phaya emsamo ubone bana kuyabanda, kuthiwe makwenziwe uswayiso ebalikhona, ukhona umuntu omdala ekhayeni okanye ixesha likhona, licela uswayiso nowamathathu. Laa licela ubana sele ngekho laa gogo uzamfunela swayiswayo kulaa ndlu enkulu. Yindlu yenkonde, yindlu yootata, yindlu yomkhulu leyana. Ibalulekile kakhulu kwisiNtu sethu and ke iyavulwa laa ndlu ngokusesikweni. Alright. Ndiyaqonda uba ngaba ngokugqibela lo uthi yena lo uMphulaphuli kweli icala lingapha. Mngqongo ndicela uqonda mna sithengise indlu yabe ibikhona indlu kule ndlu siyithengisileyo apho khona yayingeyabantu abadala, ngoku sokhe inxiwa kwenye indawo. Ingaba laa ndlu siyishiyileyo phaa yabe besithi abantu abadala, loo nto ayizosibangela ngxaki kuba siyoqala komnye umzi omtsha ngoku? Makhosi, ayinayibangela ingxaki ubana ngaba bathe xa becinga uyithengisa baripota. Thina into yokuthi enzima kukuripota thina maXhosa, uguqe. Njengoba ndilapha njena namhlanje kwesi sitishi, Camagu, ndicela iveki yaphela ndizicela uba ndiyaphi na. So laa nto naxa ndisekhaya apho ndizalwa khona, funeka ndiye eMsamo ekhaya, ndicele ngoku ndiyahamba ndiye emzini nam eNgcwabangu. Bangaba laa ndlu bayithengisa xa bayicela, bayibika, bayixela edlozini, livile idlozi. Xa besokha kule ndawo intsha baphinde baripota uba ngoku siyokha ngenani nantsi indawo yenu. Makhosi. Well, imizuzu mibini phambi kweyethoba intsimbi thina ngoku loo ndithetha uba ngaba kumele sibe kanti siyagoduka ukwenjenje. Ndizama ujonga uba ngaba ngubani na endingafikelelanga kuye, emva koko ndinike uMama Mia abe kanti ukumbela siyivale siyiqwele eyanamhlanje inkqubo Mphulaphuli Evukani Community Radio. Mandikunike mamam amazwi nje wakho wokugqibela sibe kanti ngoku siyayivala, ukumbela inkqubo. Okokuqala njena ke ndizobulela Evukani, ndibulele nakubaphulaphuli uba bazindlela bandiphulaphula, ndithetha endikuthunyiweyo Evukani. Ndiyafumaneka ke uMama uBangani apha eCofa Imvaba. Ndifumaneka kwa-067 ibe ngu-829 ibe ngu-8631. WhatsApp lo namba iyasabela xa kufowunelwa ukucebisa. Mhlawumbi akho bebekangeni befuna ucetyiswa ngoMsamo. Makhosi, enkosi kakhulu, siyabulela. Masibulele nakutata kukhaphile nade nabe kanti nizofikela apha. Siyabulela tata kakhulu mama, masibulele ngexesha langethemba elikhulu uba ngaba asikagqibi wena. Niyawuphinda nibuye ngenye imini size ngenye into sibe kanti siyaphinda siyaxoxa. Mphulaphuli Evukani Community Radio, enkosi kakhulu ngosiboleka kwakho indlebe. Thina ngoku swazela ngomva mazomoya, sikhawulela unondaba nezokugqibela indaba kolu usuku lwanamhlanje. Mna nani masiphinde sibe kanti siza kuyenza lento ngomso. Manditsho ndithi thatha nondaba, thatha.
Ixesha kwisikhululo sakhe iVisera FM intsimbi yethoba iindaba zokugqibela zosuku nezifundelwa nguAyanda Mpatalala ndiyabulisa kuMphulaphuli ekhaya. Abahlali baseNgcobo kumasipala wasekuhlaleni iDr AB Xuma bathi yafuneka ukuba ibe khona i-shutdown ezolileyo nanjengoko besithi lo masipala uyasilela ukusa inkonzo eluntwini okukuza nanjengoko bekumele ukuba kuqhuba i-shutdown kulo masipala engakhange ikwazi ukuqhuba ngenxa yezizathu zokubanjwa komnye weenkokheli bezakhokela kule shutdown uThando Tunce. Omnye wabahlali uthi zininzi izinto abakhala ngazo eziquka amanzi, indlela kwakunye nebala lezemidlalo lingazange ligqitywe. Ingqobo okanye umasipala eBixuma akukhathala kangangokuba iinkonzo azizi tu ebantwini. Sona i-strike noba ibi-shutdown noba ibi-peaceful march kuyafuneka uba yenziwe noba yenziwe nini na. Usodolophu abakhathalanga abahlali kudala sisi-petitions akho nenye ayiphendulayo njengoba nisazi uba beke savela istadium zaseNgcobo eTV-ni kusithiwa asikagqitywa namhlanje akho mpendulo icacileyo ivela kusodolophu ethi istadium sigqitywa nini. Iindlela zaseNgcobo zindonga noba ungaya kweyiphi ilali, iitepu amanzi awaphumi nakweyiphi na ilali. So lo wethu umasipala wezithembiso akho kwanto iqhubekayo. Ucimicimi wombane oqhubekayo kwiilokishi zaseKomani kumasipala wasekuhlaleni iNoki Mgijima uthi usodolophu lo masipala uza kusombululeka ngokukhutshwa kwezinye zeengingqi emlungisi substation zifakwe eBeden Station nalapho lo msebenzi sele uqhutywe yinkampani abayityumbileyo lo kaPapiyane ukuthethe oku nanjengoko abahlali bezilokishi bethe gqolo ukudlulisa ngezikhalazo zabo kwa-Technical Services walo masipala nalapho abahlali besithi kufuneka kubekho ungenelelo olukhawulezileyo kwaye lube sisigxina. Mr. Mayor, and please, I would request that you use local contractors, not people that are not from here, that doesn't know what's going on in our town. They just fix and go back to where they come from. And they'll come next week again and fix and go back. How do we know that they know the cause of the problem? Yes. Some problems. Why must we always come here to fight to get things right? We've been having problems with our electricity. Suddenly, our electricity is on now that we are here. All of a sudden. My question is, what are you going to do about it? Because you say you've given an order. You have given orders before and they were ignored by the same people that are working under you. Because Mr. Batola is one of the people that ignore those things. He ignores